najstarszy dinozaury. To są największe, powiedział ja. I szczelił mu w głowa. Synek mój. Witam was, Rostomili, ze Łozimka, ze Malapane. Skąd to miano? Malapane, czyli rzeka Małopanew, którą mamy za nami. Niemcy to zamianowali Malapane. Dzisiaj nie ino miasto Łozimek, no ale też całko gmina Łozimek. Cóż, jadymy. A za kamerą moja ślubna, Weronika. No i nie było. Dzisiaj będzie mnie nagrywać. Łozimek, po niemiecku Malapane. To gmina miejsko-wiejsko w okresie opolskim, w której kwateruje prawie 20 000 personów. Łozimek prawa miejskie dostał w 1962 roku. Wcześniej fungował jako Hittendorf. Do gminy przynależą Łozimek, Malapane, Antoniów, Antonia, Biestrzynnik, Ringwalde, Chobie, Dylaki, Dylochen, Grodziec, Friedrichsgrec, Krasiejów, Kraszejow, Krzyżowo-Dolina, Kronstal, Mnichów, Minchhausen, Pustków, Wisten, Wschodnia, Szczecin. W cenzusie wszechobecnym z 2011 roku 20% personów kwaterujących w okresie opolskim ziemskim, to je okrom Opolo, zadeklarowało śląską narodowość. Według wyników z 2002 roku 20% personów zadeklarowało tutaj niemiecką narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku 85% pomieszkańców samego Malapane, Hittendorf i Hittenwerke wylowało za Niemcami. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą kole 80 km na północny zachód od Katowic. Mamy rzeka, to trzeba ją jakoś wykorzystać. W 1754 roku powstała tutaj huta Malapane, huta żeloza, na polecenie króla pruskiego. Jeszcze we XVIII stuleciu zastosowano tu wytopianie surówki żeloza za pomocą koksu. Dzisiaj jest to najstarsza działająca huta na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. Taka stara huta musi mieć muzeum, no i je. Mamy nawet śląskofana, żółto-modro. Te drugie, można by powiedzieć, że to jest całkiego śląskana, ale nie. Jakby to było na łopach, czarne i żółte na dole. Nie wiem, czego to jest fana. Dzisiaj niestety je zawarte, bo we soboty i niedzielę je odewrzone, a tak trzeba się ugadować. Dzisiaj mamy środa, a mamy w ogóle sierpień, po 11 stopni, lekko kropi deszcz. No, taką pogoda we Heimacie. Kiedy już zwiedzicie muzeum, to możecie skosztować jakiś potraw w Muzeum Smaków w restauracji. Hutą Łozimek się asi, no bo najstarsza, która funguje do dzisiaj. No, były starsze, ale już nie fungują. No ale czym się jeszcze asi? I to bardziej niż hutą. Mostem. No ale kiedy nie huta, nie byłoby tego mostu. Most powstał przy hucie i z kuli huty. Huta zasłynęła ze wytworzenia właśnie takich mostów. Pierwszy żelazny most powstał do Dolnego Śląska, nie przetrwał. W 1827 roku, 12 września, otwarto ten most. Dzisiaj jest to najstarszy most w Europie, most żelazny wiszący na ketach. W 1854 roku zmodernizowano go, zwiększono jego nośność. W 1945 uszkodzony. Most łączył Opel i Gutentakt. Dzisiaj Opole i Dobrodziej. Naprawdę jest się czym poasić. Mamy to w herbie Łozimka i jeśli ktoś takie coś ma rok, to no, tak
chaty naprawdę, no widzicie, widzicie? To się wszystko rusza. Ta konstrukcja, ja się nie znam na technice, no ale ktoś co się zna, no to rzeknie, co na tamte czasy, 1827 rok, to było naprawdę coś fest modernego. Tutaj przy moście mamy wszystko fajniście opisane, no a tutaj taka tabulka 100 pomników historii, 100 lat niepodległości, Ozimek, żelazny łańcuchowy most wiszący na rzece Małapanew, Andrzej Duda, tak dalej. Przeca most powstał za czasów pruskich. On nic nie ma wspólnego ze Polską. Toż niech nie robią takiej propagandy. Tutaj, jak dzisiaj mamy skwer europejski. Od XVIII stulecia były zabudowania. Niestety 21 na 22 stycznia 1945 roku Czerwona Armia je spoliła, zniszczyła i niczego nie ma. No, co tu było? Gasthaus, Hidden Gasthaus, ja? Obejrzyjcie, jak to wyglądało. Hamburger, Kaffelager, sklep, geschäft kolonialny, tankstella z lat 30. XX stulecia, tankstella Shell, no dzisiaj znamy te tankstelle, to już było wtedy. Niestety nic nie przetrwało. W XIX stuleciu było tutaj coraz więcej wanilików. No, huta, industria, to wszystko się rozwijało, persony przybywały ze całego Reichu. W 1821 roku postawiono ten kościół, neoklasycystyczny kościół wanilicki pod wezwaniem Jana Chrzciciela. Przodziej waniliki rzekały w tak mianowanym zamku hutniczym, jaka była sala do rzekania. Kościół pierwotnie nie miał turmu. Turm znajdował się, no była taka dzwonnica drzewiana, a w 1858 roku dobudowano ten turm, który dzisiaj jest. W kościele było moc wyposażenia żeleźnego ze huty, no ale niestety do dzisiaj mało co z tego się ostało. Tam chór ino i okna. Czemu? No bo w 1988 roku kościół gorął. Tutaj w tym parku niedaleko kościoła był kiedyś cmentarz. Określano go nawet jako Kirchhof, choć nie było tutaj kościoła, no ale był ten zamek hutniczy, w którym była sala do rzekania dla wanilików. Pierwszy pochówek odbył się już tu w XVIII stuleciu, w 1765 roku. Chowano tutaj tych, którzy robili na hucie Malapane. No, dzisiaj niewiele latuje, no obejrzyjcie, tu jakiś kamień, coś tam jeszcze. Właśnie jakiś czas temu było można tu coś odkryć, jakieś też żelazne krzyże i tak dalej. Właśnie tu na tym wierchu był pierwszy stary wanilicki Kirchhof. Potem, kiedy zbudowano nowy kościół, zaczęto grzebać na Kirchhofie, już takim Genau-Kirchhofie przy ich kościele. Nowy wanilicki Kirchhof powstał tutaj vis-a-vis kościoła w XIX stuleciu. Dzisiaj służy też katolikom, no bo w 1945 roku mocka tych wanilików tu citało, bo to były też głównie no, te niemieckie Ślązoki i też wygzuto ich, ja znamy historię. Do 1945 roku była tu też fara i szkoła wanilicka. W XX stuleciu, pod koniec XX stulecia, kiedy remontowano ten Kirchhof, niestety niektóre graby poniszczono. Graby wanilickie, które były odlane, te elementy żeleźne we hucie Malapane. Niektóre jeszcze są i kiedy pójdziemy troszkę gibciej, tu mamy nawet szajbnięte Friedrich Ludwig Wahler. Tu mamy pochowanego jednego, to chyba był jeden z dyrektorów huty Malapane i tu mamy te dynkmale, które się zachowały. Mamy takie choby lapidarium zmajstrowane. Przy Kirchhofie i przy wanilickim kościele jest katolicki kościół, też pod wezwaniem Jana Chrzciciela. Ten kościół powstał w 1983 roku, jest moderny, zaraz po stanie wojennym. No a co było przodziej? Katoliki rzekały na placach dzisiejszej huty. Tam huta udostępniła taki barak, kaj w okresie międzywojennym
zaczęto odprawiać katolickie msze. Przodziej katoliki chodziły do kościoła we Krasiejowie. Tutaj na tym Kirchhofie zachowały się wanielickie pamiątki. Jedna z nich, Denkmal księdza Benno Brauna, który umrzył w 1929 roku, pastor kościoła wanielicko-augsburskiego. Jego następcą był ksiądz Ginter Brun. Pochodził ze Glogau na Dolnym Śląsku. Potem był kapelonkiem w Danzig, też na Dolnym Śląsku pastorował. No a nieskorzej przybył do Malapane. W 1929 roku objął ta farność, która się zwolniła. Było tutaj 13% wanielików, to była mniejszość, więcej było katolików na Górnym Śląsku. No, były takie place, Szpil Cieszyński, było więcej wanielików, no ale tym się nie zajmujemy. Generalnie na Górnym Śląsku było więcej katolików, a na Dolnym było zaś więcej wanielików. Farność diasporalną ściągnął tu diakonisa z Miechowic, taką można powiedzieć wanielicko-siostra zakonno. No, Miechowice, tam Mutterliczka Ewa, ja, von Tille-Winkler, to musicie się z tym zapoznać, kiedyś tam myślę też będę miał. No i co? Był tu dobrym farożem, żył tu z babą, z bajtlami, bo przypominam, że we wanielickim kościele nie ma celibatu, to no je w rzymskokatolickim, tak, genau, no, grekokatolickim, prawosławnym częściowo, no ale nie o tym. Była tu też farność katolicko, jak żech powiedział, na placach Huty i miał on dobre relacje z katolickim farożem. Pamiętajmy, że było to przed epoką ekumenizmu, przed Soborem Watykańskim II 1962-65, kaj dzisiaj rzekają katoliki, wanieliki, prawosławni, inksi, tu same chrześcijanie. Ja? No on już wtedy, to był okres międzywojenny, wspominano, jak u obydwu duchownych sprawiało we niedzielne popołudnia, szpacerowało, godało. Ja. Słuchajcie, ekumenizm zawdy był oddolny, zanim stał się taki, no tak, oficjalnie to było oddolnie. Ja? Potem w 1939 roku, wiadomo, wybuchła wojna, ciężkie czasy nastały. Huta na potrzeby wojenne produkowała, no i go dali mu Citni, bo zbliżał się front, go dali we 1945 roku, on powiedział nie. Najważniejsze były jego wierni. Ja. No, kiedy sytuacja była już fest ciężko, a on poradził go dać ino po niemiecku, udał się do pobliskiego klasztoru sióstr katolickich, które poradziły po śląsku. Kiedy szedł ze swoją babą tam, 23 stycznia 1945 roku był już tu front wojenny, już tu ruskie były, już tu Sowiety były. Jeszcze trzeba wspomnieć przodziej, co mocka Niemców z zachodu i z Berlina tutaj wcześniej się skludziło, no bo tam były bombardowania i tak dalej, a w 1945 roku nazot z Italii przed frontem. No ale wrócimy do tego 23 stycznia 1945 roku i wojok sowiecki trafił go na tej trasie z kościoła do klasztoru katolickich Szwestrów i zapytał go się Deutsche, Niemiec, nie wiem po jakiemu go zapytał, myślałem, powiedział ja i szczelił mu w głowa. Ksiądz powiedział ino do swojej baby, nic nie czuja, no i skonął. Po parunastu dniach wydobyto ciała tych, których zaszczelono ze stodoły i pochowano tutaj. Jego baba uczestniczyła w pogrzebie. Ten dynkmal, który tu jest, to nie jest dynkmal z tamtego czasu, ale mamy tutaj dynkmal, mamy jakieś nawet sztuczne blumy i oddawamy mu serca. Ginter Brun był
ostatnim wanielickim farożem tutaj. Po 1945 roku mamy już tu fez mało wanielików. W 1962 roku ta farność włączono do farności we Łopolu i tak je do dzisiaj. Nie wiem, Eli, teraz się odbywają tutaj w ogóle nabożeństwa, bo je szajbnięte na kościele plac budowy, wstęp, wchod zabroniony. Filiał farności we Łopolu. Kiedyś tych wanielików było tu więcej. Są we wsi Dylaki. Jest tu kościół. Czemu my tu przyjechali? No zaś kościół, pieroni i tak dalej. Kościół świętego Antoniego Padewskiego, rzymskokatolicki, z którego roku? 1940. I z Kulitego my tu przyjechali, co by wam pokazać, że w czasie wojny też poświęcano nowe kościoły. Bo tutaj nie było działań wojennych, aż do stycznia 1945 roku, kiedy to Czerwono Armio Sowiety tutaj przyszły. We szkole uczyli mnie o wojnie, tak dalej, że w 39-45 to upy mi go daj, tu nie było wojny, no to tu normalnie na Śląsku się żyło, ja. No jeszcze na wschodzie Górnego Śląska, tam pora dni we wrześniu 39, ja. No ale tu na zachodzie Górnego Śląska, no to właśnie tutaj, tak jak żech powiedział, persony z zachodu Niemiec i Berlina citały, bo tam to wszystko było bombardowane, to był pokój, aż do 1945 roku. Kościoły budowano. No i nawet ten kościół mi się podobał, mimo to, że właśnie w takich trudnych czasach był wybudowany. Dotarliśmy do Szczydzika. Chyba tak po śląsku to się na to godo, po polsku Szczedrzyk. No i co tu mamy? Kościół z 1900 roku, neoromański, rzymskokatolicki. Przodzi na tym placu od XIV stulecia stały tu chromy drzewiane. No a tutaj dynkmale, które myślę stały po starym Kirchhofie, no bo jak tu były też drzewiane kościoły, ten Kirchhof mono i był większy. Dzisiaj pora dynkmalów na tym Kirchhofie. No i mamy roztomajte fajne miana. No i przy kościele mamy dynkmal z I i II wojny światowej. Trochę nieczytelne te niektóre napisy. No takie dynkmale właśnie tutaj są. Wy już to znocie. Mamy fajnisty ten dynkmal, no bo tu mamy rycerza, który na koniu smoka zabiją. Co jeszcze, że miał powiedzieć? Tutaj niedaleko jezioro Turawskie. Gadaliśmy na ten temat przy filmie o gminie Turawa z Edim. Tam my byli. Kto jeszcze nie widział, niech sobie obejrzy. Tam te jezioro wtedy, że nie powiedział, bo i o tym w sumie jeziorze za dużo, że nie godał, i no jeden z moich gości, mianowało się, kiedy powstało Hitlerzy. Ładowomy teraz kizoca tym, którzy poginęli w I i II wojnie. Tutaj w Dorfie, na ulicy Powstańców 15, tutaj za tymi stromami mamy gospodarstwo ekoturystyczne Iwony i Jęsa Frasków. Zielony Śląsk, widzicie właśnie ekoturystyka, bauerstwa, jako tu to wygląda, co tu mamy. Ja tu nie był, no ale Kajszech przeczytał, co niby to je dobre. No i takie miano niemieckie jest, no tutaj to nie ma nic dziwnego. Kaś poza Śląskiem, albo nawet poza tym zachodem Górnego Śląska, mogłoby to dziwić. Po raz pierwszy na naszej rajdzie jest Bruno, synek mój i Weroniki. Bruno Wilhelm Fischer, 2,5 miesiąca mu. Śpi, nie, obudził się, przywitaj się Bruno z widzami, kretami i chycił. No, takie to rajzowanie właśnie z synkiem roz Weronika kręci, roz nie. A kajmy są we Krasiejowie, jest to najstarsza miejscowość we gminie z roku 1292. Kiedyś była tu huta żeloza. No i co, aż Klara wyszła z tego, co Bruno się pojawił. Tutaj wyszł, wcześniej był we Wagen.
Krasiejów jest najstarszą miejscowością, no ale nie ma najstarszego kościoła. Ten kościół jest budowany w latach 1911-1913. Jest to kościół neobarokowy pod wezwaniem świętej Małgorzaty, no ale przy dzień były tu już większe kościoły drewniane i mniejsze. Ostatni kościół przed tym był na początku XIX stulecia budowany. No a co mamy tutaj w drewnianym kościele? Tabule z I wojny światowej, po jednej i po drugiej zajcie. A kiedy wyjdziemy z kościoła, mamy tabule ku zocy tych, którzy poginęli z marności Krasiejów, tabule z II wojny światowej. Przed kościołem mamy dom. Dom jest ponoć z 1871 roku postawiony ku zocy tych, którzy poginęli we wojnie rusko-francuskiej. W wojnie, którą Niemcy, którą Prusoki wygrały i która dała możliwość Prusokom zjednoczenia Niemiec, bo właśnie w 1871 roku po tej wojnie powstał drugi Reich niemiecki. Z czego dzisiaj słynie Krasiejów? No nie z tego kościoła, nie z tego, co jest taki stary, no ale z dinozaurów. No i są my przed muzeum paleontologicznym, no ale dzisiaj jest zawrzyte, trzeba by się ugotować, a tak w niedziela je normalnie odewrzone. No są tu rzeźby dinozaurów, obejrzyjcie jak to wygląda. W ogóle to jest budynek starej szkoły, mamy tu jeszcze biblioteka miejską. No i funguje tu też DFK Kraszejów. No i fajny majbał z dinozaurem na wierchu, żółto-modry z farbami Górnego Śląska. No i obejrzyjcie te dinozaury. Od 1993 roku bado się tu właśnie dinozaury. To są największe na placach Rzeczpospolitej place, kaj właśnie są takie badania, po Lipiu. A w Lipiu byliśmy łońskiego tygodnia z Bernardem, z moim bratem, tam se kuchnicie, tam też o dinozaurach trochę. I znaleziono tutaj szczątki dinozaurów sprzed około 230 milionów lat. Największą atrakcją Krasiejowa jest Jura Park Krasiejów. No, myśleliśmy, co by tu jeszcze wleźć, no ale pogoda niepewna. Przed chwilą była burza, deszcz, a Bruno też jest zmęczony od rana we strasie, a tak by i tak nie spokopił, co tam jest, i przyjadymy z nim za pora lot, bo to jest taki park edukacyjno-rozrywkowy i też fajne one są do bajtów. Odewrzono to 1 czerwca 2010 roku. To nie ma jedyny Jura Park na placach Rzeczpospolitej, no ale na Śląsku chyba jedyny, jeśli się nie mylę. Jeśli ktoś coś jeszcze wie, no to szajbnijcie. No i co tu mamy? Zona rekreacyjno-gastronomiczna, wystawa modeli dinozaurów mezozoiku naturalnej wielkości, tunel czasu, przejazd cugiem tunelem ze wyświetlaniem filmu o dziejach od wielkiego wybuchu do kryzysu Perm-Trias, kino 5D, które wyświetla trójwymiarowy film o dinozaurach, kredy i ich zagładzie. No ja, co okrom tego jeszcze po drugiej zajcie, jak tam będziemy kukać, Park Nauki i Ewolucję Człowieka. Mamy tu też kamp. Tam mamy dom do góry z łapami. Ja? No, można tu właśnie przyjechać i spędzić czas fajnie z bajtlem i myślę, że za pora lot z Bruno Wilemem to zrobimy i przyjadziemy tu jeszcze raz. Ostatnio byliśmy we gminie Pawonków. No to mamy tu lager młodzieżowych skupin Feuermanów gminy Pawonków. Tutaj sobie przyjechali niedaleko.
Na koniec dotarliśmy do miejscowości Grodziec, no ale ten dorf dopiero od 1945 roku się tak mianuje. Przodzi to był Friedrichsgrätz albo Friedrichów Hradec. W 1752 roku założono tutaj kolonię braci czeskich, husytów, którzy citali przed prześladowaniami ze Czechów. Korona czeska była wtedy pod kierunkiem Habsburgów, katolików. Citali tutaj do Prusów na Śląsk, który był pod pruskim kierunkiem Hohenzollernów, protestantów, wanielików. Oni to tolerowali tu i na cześć tego króla pruskiego, wtedy Friedricha II, zamianowano tak ta miejscowość. Podobną sytuację mamy we Wilhelmshort, chyba Wilemów się to mianuje po czesku, we gminie Gutentag, tam, że godą na ten temat. I co tu mamy? Barszczowice i tych, których wygzuto, bo w 1945 roku tutaj wygzuto tych wanielików. I niektórzy, no, albo oni nawet przed frontem, przed Czerwoną Armią citli do Czechów, albo na tereny czeskie, czyli Morawy, Śląsk, tam skąd ich ojcowie przybyli. No a tutaj przybyli ludzie ze wschodu, z Zabuga. I tu mamy tabula pamięci naszych przodków, którzy w 1945 roku byli wygzuci ze rodzinnych stron. Zabuga, to mamy tu wszędzie śląskie place i Ślązoków, autochtonów, no ale tutaj raczej nie. Tak to tu wygląda. W 1891 roku powstał wanielicki kościół tutaj. No, potem husyty dołączyły się do kalwinistów, tak, wanielików reformowanych, tak, tu potem chyba i tak unijny kościół był, bo to pod pruskim kierunkiem. No a w 1945 roku przemieniono ten wanielicki kościół na katolicki i nadano wezwanie Matki Boskiej Częstochowskiej i świętego Wojciecha. Nie wiem, jako przodzi się mianował, być może też świętego Wojciecha, no bo w końcu to był Czech, no ale na zicher nie Matki Boskiej Częstochowskiej. Roztomili, dziękuję wam za dzisiaj, za tarajza. Za tydzień widzimy się albo ze powiatu krapkowskiego, albo ze lublinieckiego, nie wiem, teraz wyjeżdżę na ferie, no ale filmy będą dużo, bo żech naprodukował na Iber. No i filujcie mnie, abonirujcie tutaj na YouTubie. Widzimy się za tydzień. Chowcie się.